A lu ai chyeju manap yawng ngwi pyaw nga u ga, ngwi pyaw nga u ga ngu nna she shakram tim, ya yang anhte amyu sha ni a myit masin salum hta n ngwi n pyaw nga ai aten mung rai nga ai re. Hpyen majan a majaw hpyen bai yen ra ai, tsin-yam a majaw jam jau hkrum nga ai, anhte sai daw sai jen amyu sha ni a lam hpe na ai shaloi n pyaw lu ga ai. Rai timung, ngwi pyaw ai du Madu, Madu Yesu Hkristu hpe lu da ai re majaw, dai zawn re kata kaw na ngwi pyaw lu ga ai re. Dai majaw Shakawn Kungdawn 119 kaji 92 hta, na a tara nye a kabu gara ai lam n rai taw gaw, nye a nni nkri hta e ngai hten byak na ni ai, nga nna tsun da nga ai re. Teng ai, Karai Kasang a mungga she anhte n lu da rai jang, anhte hkrum nga nni nkri gaw anhte ni hten byak mat na, htum mat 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 na gaw pyi, jau jau pyi rai sai i. Rai timung, Karai Kasang a mungga a majaw dai ni anhte n pyaw ai kata gaw ngwi pyaw lu ai gaw, dai Karai a mungga a majaw re. Dai hpang anhte asak hkrung lam hta mungga hpe bai, mungga hte asak hkrung lam hpe bai gaw gap la lu na matu, mungga npawt chyum ga hpe shawng hti na, myihtoi Esaia laika daw kaba 48 kaji 10, yu u, ngai nang hpe jen yu ni ai, rai timung, gumhpraw hpe zawn n rai, nni nkri ngu ai wanhtung hta na ngai nang hpe dinglik yu ni ai, mungga ga baw hpe nang hpe jen dat yang, gumhpraw jet n jet, ja jet n jet hpe jen yu ai shaloi, hpa hte jen la a ta nga yang, wan hte jen la ra ai re. Dai hte maren, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha jet ai n jet ai hpe jen yu ai shaloi, kyu hpyi ai lam hte mung n re ai, bai Chyum laika hti ai lam hte mung n re, gam jaw gam ya ai, alu an jaw ai hte mung n re ai, bai na anhte mahkawn shakawn ka manawt ai lam hku na mung n re, kabu gara shiga hkaw tsun ai hku na mung n re, lamik kumla lu madun ai hku na mung n re, bai ga amyu myu chye shaga ai a majaw mung n re ai da. Karai Kasang gaw anhte hpe sumsing a kasha jet n jet hpe jen yu ai shaloi, nni nkri ngu ai wanhtung hte anhte hpe dinglik yu ai, ngu ai hpe hti lai mat wa sai, Chyum mungga hta asan sha mu mada lu ai re. Bai na 1 Petru laika daw kaba 1 kaji 6 hta mung, nanhte a jet ai kamsham myit gaw wan hta e chyam yu ai hkrum nhtawm, hten mat chye ai aja hte grau hpu ai rai nna, Yesu Hkristu a dan pru ai nhtoi hta e, dai gaw shakawn kungdawn ai, hpung shingkang hte arawng sadang rawng ai arai tai wa na, re nga na, Chyum laika hta tsun da ai hpe mu mada lu ai, hpung shingkang hte arawng sadang rawng ai ni anhte tai na re da. Dai ni anhte ndai zawn e na anhte hpe chyam yu ai hkrum nhtawm, dai ni anhte hten mat chye ai aja gumhpraw hta grau hpu ai ni anhte tai na matu re. Bai Yoba 23 kaji 10b hta mung, ngai hpe dinglik yu yang, ja jet zawn ngai pru na nngai, nga nna tsun da ai hpe mu mada lu ai. Ya dai ni na aten, anhte amyu sha ni hkrum kadup nga ai tsin-yam tsindam, amyu myu majan tsin-yam, hpyen yen tsin-yam ni, tsin-yam tsin-yam ni law law ni, anhte amyu myu hpe hkrum kadup nga ai lam ni gaw, anhte hten mat, mat mat, za mat a matu n rai nga ai. Ja jet zawn jet ai, Karai Kasang a kashu kasha ni, manu dan ai sumsing a kashu kasha ni tai na matu re, dai hpe anhte dum ga. Bai Esaia laika daw kaba 30 kaji 20a hta mung hpa baw tsun da ta nga jang, Madu gaw nang hpe nni nkri muk jaw nna, ru yak ai ntsin lu shangun timung da, Karai Kasang anhte hpe e da, nni nkri muk hpe jaw sha na re, bai ru yak ai ntsin hpe lu shangun timung, ngu na tsun da ai hpe yu yang, anhte hpe ning re jaw ai gaw, anhte hpe hkrup sha u ga, jam jau u ga, ngu na jaw ai n re. Hpa majaw, jet ai manu dan ai ni tai na matu re. Chyum laika hta asan sha mu mada lu ai. Dai majaw ndai tsin-yam tsindam ni hkrum kadup ai gaw, Karai Kasang anau ni hpe jen yu ai lam re. Dai hku sha n jen kau jang, kaga baza bala ni grai kayau nna, kaja ai ajet lu la na n rai nga ai. Dai majaw anhte jet ai ni tai na, ja jet, manu dan ai ni tai na, tai na. Bai Madu Yesu Hkristu a dan pru ai nhtoi hta e, hti lai ma u sai 1 Petru kaji 1 kaw na 6 hta tsun da ai hte maren, anau ni shakawn kungdawn ging ai ni, Hpung shingkang hte arawng sadang rawng ai ni anhte tai na matu re ngu hpe dum ga. Chyum laika langai hpe hti na hpungdim na, Yaku 1 kaji 12 hpe hti na re, agung alau hkrum yang shakut sharang ai wa gaw a nga lu ai. Kaning rai nme law, dinglik yu ai hkrum ngut jang, Karai Kasang shi e tsawra ai ni hpe n dat da ai asak janmau gaw shi lu la na ru ai. Karai Kasang n dat da ahkying aten hta asak janmau hpe lu la ai ni, anau ni tai shajang nga ga law, yawng hpe Karai Kasang shaman ya nga u ga. Ngai yubak mara grai law de, Madu Yesu ngai hpe saw, ngai sha